El sol cae sobre una tierra sin dueño. En el horizonte, el viento levanta polvo que borra los límites entre lo real y lo imaginado. No hay caminos, solo huellas indecisas, marcas de quienes cruzan la vastedad buscando un futuro, sin imaginar que lo que encontrarán será prueba y castigo. Tras la Guerra Civil de Estados Unidos, el país queda herido, con cicatrices invisibles. Desposeídos y buscadores de fortuna se lanzan hacia el oeste. Promesas de riqueza relucen como espejismos, pero lo que aguarda es violencia, la muerte silenciosa que habita en la sombra de cada esperanza. Los ferrocarriles irrumpen en el territorio, el hierro corta la tierra como un tajo en carne viva. Nuevas ciudades brotan como hongos tras la lluvia, y el progreso cabalga veloz. Sin embargo, el crimen también viaja en esos vagones, la ley llega tarde, y nunca alcanza a cubrir todo aquello que el hombre desata. Los vaqueros, guardianes de enormes manadas, soportan días interminables bajo un sol que parece nunca ceder. No son héroes, son sobrevivientes. Duermen en la tierra, comen lo que pueden y lo que hay, y viven con la convicción de que nada está asegurado. Surgen nombres que se convertirán en leyenda, como Billy the Kid. Joven, rápido, mortal, portador de una historia trágica. Perseguido por la ley, temido y odiado por aquellos que jamás pudieron igualar su velocidad ni comprender su oscuridad. En contrapartida, Wyatt Earp toma el lugar de la ley, o eso dicen algunos. Su justicia es rápida, a veces letal. La moral en el oeste es un mar turbio, y la línea entre lo correcto y lo necesario desaparece bajo el polvo. El ganado se convierte en oro. Miles de reses cruzan estados, rutas ganaderas emergen como venas sobre la geografía del oeste. Donde hay riqueza, hay acecho, bandas organizadas se embisten con violencia, el robo se instala, y la rutina se tiñe de sangre y miedo. Los ladrones marcan el ganado robado, cambian símbolos en la piel de los animales, engañan a los rancheros, y la traición se extiende como peste. La confianza es un lujo y el dinero el nuevo dios, frío y despiadado. Los duelos comienzan al amanecer. Dos hombres, enfrentados en el silencio, una mirada, un movimiento. La vida se resuelve en segundos, el más rápido respira, el otro se funde con el polvo, dejando tras de sí solo la hoja marchita de una historia. Tombstone se convierte en epicentro de una realidad brutal. El tiroteo en Oca Corral estalla como tormenta, disparos, sangre, la ley y los forajidos se funden en la calle, y la historia se graba en la memoria del silencio. Pero no todo es conquista, las tribus indígenas observan la invasión de sus tierras, la desaparición de sus recursos. El conflicto se vuelve inevitable, luchan sin ambición de poder, luchan por sobrevivir, por lo último que les queda, su identidad, su futuro y su dignidad. En tierra sin dueño, todos buscan algo, y todos pierden algo. Los colonos avanzan sin detenerse, arrastrando sueños de prosperidad sobre tierras que crepitan con memorias ancestrales. Sus hachas rompen la tierra, levantando casas sobre el dolor y la espiritualidad de naciones enteras. Los tratados se rompen, las promesas se arrinconan en la sombra del olvido. La guerra se convierte en el único lenguaje posible, la esperanza de paz apenas permanece en susurros, casi inaudibles. Guerreros indígenas surgen entre la maleza, astutos y valientes, defendiendo su territorio con cada fibra de su cuerpo. Caravanas colonas son emboscadas, mientras el odio germina y la violencia se esparce como incendio en los campos. Los colonos, armados de acero y pólvora, responden sin piedad. El círculo del odio se perfecciona, sin vencedor ni redención. Batallas legendarias, como Little Bighorn, emergen en la memoria. El ejército, confiado, tropieza ante la destreza de las tribus que, organizadas y ferozmente decididas, desatan un ataque sorprendente y letal.
Es una victoria inesperada, la brevedad del triunfo pesa en el aire, pues la guerra sigue su curso, insaciable. Los cazadores de recompensas renuevan la tragedia. Llegan de todos los puntos, hambrientos de oro, no de justicia. No preguntan por historias ni por explicaciones. Su mirada es fría, su pulso seguro, y los disparos son su firma. El ciclo del miedo se repite, como una sinfonía en tonos sombríos. Las ciudades crecen aceleradamente, pero la civilización es solo superficial. Los bares escupen risas y gritos arraigados en la apuesta y el alcohol. Las peleas son rituales cotidianos, la ley, siempre lejos, llega cuando la sangre ya ha manchado el suelo. Sheriffs, algunos honestos, otros corruptos, luchan por imponer control. La justicia se convierte en un espectro frágil, asediada por el caos. Muchos hombres de la ley solo sobreviven, incapaces de imponer orden en la tormenta. El caos se instaura como gobierno involuntario. Trenes cargados de dinero, oro y mercancías prometen riquezas, a su alrededor, bandas armadas acechan en la oscuridad. Los asaltos son rápidos, brutales y sin piedad. Tras el eco de los disparos, los criminales desaparecen sin dejar rastros, alimentando el terror y la fascinación. Jesse James emerge en el imaginario popular. Un forajido temido y admirado, robando bancos y trenes con destreza. Para algunos, es solo un criminal, para otros, un héroe, un símbolo rebelde de un mundo roto. Es leyenda, y esa leyenda envenena la realidad. Los duelos se multiplican, cada vez más crueles. No son solo cuestión de honor, sino de vida o muerte. En una polvorienta calle del oeste, dos sombras se enfrentan, rodeadas por el silencio de la multitud. El duelo entre Wild Bill y Davis Todd pasa a la historia, el aire es denso, la distancia entre ambos grande, pero la tensión es aún mayor. El pulso decide, hay un solo disparo y un hombre cae. Los murmullos, las miradas, todo se detiene en ese instante. Wild Billy Cobb, legendario por su puntería descomunal y su rapidez sobrehumana, es temido y respetado, pero ni los más célebres escapan a su destino. Él muere por la espalda, traicionado durante una partida de póker, la baraja maldita entre sus dedos, su mirada perdida en los avatares de la vida nocturna. Sin embargo, en este mundo donde la violencia marca el pulso, las mujeres persisten. Invisibles, administran negocios, crían familias bajo la sombra de la amenaza constante, y algunas disparan con más precisión que los hombres, silenciosas pero implacables. El oeste no concede piedad. Los salones vibran con música, risas, apuestas y excesos. Entre las notas del piano y los gritos, la violencia acecha. Las discusiones escalan con rapidez, el límite lo marca un insulto, el siguiente acto es un tiroteo inevitable. El lujo y la brutalidad comparten el mismo tejado. El tercer duelo célebre enfrenta a Luxor y Jim Courtrai, dos hombres, dos historias, una rivalidad irreversible. La tensión se rompe en segundos, la muerte elige, y la leyenda se escribe entre la pólvora y el estruendo. Los bandidos aprenden, evolucionan. Ya no son lobos solitarios, forman redes, planean robos con precisión, minuciosos en su maldad. El crimen se transforma, el oeste crece y sus heridas se multiplican. Doc Holliday, el cuarto duelo famoso, no lucha solo contra rivales, también contra su propia enfermedad. Está débil, pero mortal, sin nada que perder. Sus balas encuentran a sus enemigos, el destino lo aguarda, inevitable como la fiebre que lo consume. Doc Holliday es más que un tirador, es un enigma. Elegante, pero tan sombrío como los secretos que arrastra.
Su vida breve e intensa, un cometa fugaz en la noche del oeste, deja una huella imposible de borrar. El quinto duelo tiene como protagonista a Bat Masterson, hombre de la ley y guerrero. Su figura impone respeto, su reputación es su mejor arma. Los adversarios lo evitan, pero la violencia llega por todas partes, siempre al acecho. Sobre las tierras salvajes, los conflictos con las tribus indígenas no han cesado. El ejército aumenta su presencia, las tribus retroceden, son despojadas, empujadas a reservas donde la supervivencia es la única esperanza. El final se acerca, doloroso y definitivo, marcando el ocaso de una era. La violencia deja heridas imposibles de sanar. No solo en los rostros polvorientos de quienes la vivieron, sino también en la tierra que aún retiene el eco sanguinario de los pasos. En la historia, las cicatrices se enredan hasta formar mapas de dolor, comunidades rotas, costumbres fragmentadas, culturas arrasadas como campos tras la tormenta. El precio pagado por el progreso nunca fue leve. Es el tributo silencioso que la tierra guarda, y que la memoria apenas puede soportar. El oeste nunca fue justo. Su libertad era pura, pero mortal. Primitiva y salvaje, abierta solo para quienes sabían aullar con el viento, para los corazones endurecidos por la intemperie. Sobrevivían los más fuertes, los que confiaban ante la muerte, los que sabían que segunda oportunidad era un privilegio para otros tiempos que aún no llegarían. Para el débil, solo quedaba la sombra, el olvido, la prisa por caer sin ser visto. Los nombres se resisten al marchitamiento. Flotan en libros antiguos, en celuloide desgastado, en relatos que cruzan las fronteras de lo real y lo legendario. Hombres que desafiaron el destino, la ley, el miedo, y pagaron por ello un precio sin igual. El mito es ahora más real que la vida misma, alimentado por la nostalgia y el deseo de que hubo un tiempo en que el valor era la única moneda. El polvo nunca se va. Permanece, suspendido como un recuerdo sin fecha, sobre mesas, en rincones y sobre tumbas. Señala una época sin piedad, cuando el código era el calibre y la vida era la apuesta mayor. La ley no era palabra, sino plomo y decisión. Nadie queda indemne, nada se olvida realmente, el oeste perdura en la memoria, en el viento, en los ojos de quienes lo soñaron. Cada duelo grabó un nuevo capítulo. Cada asalto, cada guerra pequeña o grande sumaban a la leyenda, la convertían en verdad, aunque fuera solo para los que escuchan. Así se moldeó la fascinación, en las lagunas de razón, en el aroma de violencia, en la promesa de libertad absoluta. El viejo oeste terminó, al menos en los calendarios, en las fronteras legales y en los mapas. Pero su espíritu nunca aceptó la prisión del tiempo. Resurge en historias contadas al fuego, en películas hechas para soñar, en la imaginación de quienes buscan algo de verdad bruta. Está ahí, en el corazón de millones que nunca pisaron su tierra. Y al final, solo queda el silencio. Queda el eco de disparos distantes, el viento que cruza el desierto sin rumbo, recordándonos que todo lo vivido fue más que historia, fue destino, fue mito, fue vida. Y que el viejo oeste, de alguna forma, nunca murió. La expansión fue una fuerza implacable, arrasando bosques, praderas y ríos. La desaparición de los búfalos marcó una herida irreversible en el paisaje. Para las tribus que dependían de ellos, fue una sentencia de hambre. El vacío creció en los estómagos y la desesperación se filtró en los campamentos, al mismo tiempo que la resistencia se quebraba, ahogada por la derrota y la imposición ajena. Con el hierro de los ferrocarriles, el territorio se transformó. Los trenes trazaron líneas en la tierra, uniendo ciudades, pueblos y barracas. El aislamiento,
que alguna vez fue signo del oeste salvaje, comenzó a disiparse. El cambio sucedía lento, pero era infalible. El oeste dejaba de ser indómito, aceptando la marea de la modernidad. Llegaron las leyes, primero tímidas, luego severas. Los gobiernos locales levantaron sus voces, las ciudades se organizaron y la violencia sangrienta se retrajo. Pero nunca desapareció del todo, solo mutó y encontró nuevos rostros en esquinas oscuras y acuerdos clandestinos. Los vaqueros perdieron su sitio en la historia. El ganado viajó en tren y las rutas que antes definían el destino de hombres valientes languidecieron bajo el peso del progreso. Sin aviso, una era terminó y los que alguna vez dominaron la llanura pasaron a convertirse en recuerdos. La persecución de forajidos se intensificó. La justicia se perfeccionó, la tecnología arrebató refugios y los márgenes de libertad se estrecharon. Ya nadie podía esconderse y los grandes bandidos, como Butch Cassidy, sintieron el aliento de su destino acercándose. Astuto y estratégico, Butch huía sin cesar, adaptándose a cada golpe de la civilización. Pero incluso él comprendió que no existe escapatoria eterna. Con el ocaso de ese mundo, surgió el mito. Historias desbordadas de valentía, traición y gloria llenaron la imaginación de generaciones. Se mezclaron héroes y villanos, y la realidad desapareció bajo un manto de leyenda. El cine recogió esa herencia, transformando el caos del oeste en espectáculo. Los vaqueros se volvieron íconos y las historias, fabulosas. Así, la era fue romantizada, pero la verdad, la de hombres y mujeres que perdieron, lucharon y sufrieron, quedó soterrada. El brillo del mito disfrazó la dureza de la vida, recordando eternamente que lo salvaje nunca fue del todo domado, solo transformado.